Lisa Roberts ydw I a rydw i'n gydlynydd y cynllun trochi ieithyddol yma yn Ysgol y Creuddyn. Mae'r ysgol yn croesawu pob dysgwr sy'n dymuno cyflawni potensial drwy gyfrwng y Gymraeg. Rydym yn croesawu unrhyw ddysgwr atom ni Ysgol y Creuddyn, yn enwedig y rhai o ysgolion cynradd cyfrwng Saesneg, y rai sy'n dymuno trosglwyddo i ysgolion uwchradd cyfrwng Cymraeg. Rhennir yr cynllun trochi ieithyddol yn ddau gyfnod, y cyfnod dwys a'r cyfnod trochi ieithyddol. Mae'r cyfnod dwys yn cynnwys sesiynau blasu, wythnosol a misol sydd yn arwain i fyny at 5 wythnos o gyfnod dwys ar ddiwedd blwyddyn 6 yn ystod y hanner tymor olaf o blwyddyn academaidd honno. Mae'r cyfnod dwys yn cynnwys nifer fawr o weithdrefnau asesu a thracio mawnol yn ogystal â teithiau trochi wythnosol wedi ariannu gan yr ysgol mwyn atgyfnerthu a chadarnhau'r dysgu. Ar ddiwedd y cyfnod dwys, bydd y dysgwyr wedyn yn dilyn cwrs trochi ieithyddol ym mlwyddyn 7 ac yn flwyddyn 8. Bydd y dysgwyr yn cael ei addysgu fel dosbarth trochi am yr rhan helaeth o'r gwersi yn ystod blwyddyn 7 ac yn trosglwyddo yn gyfan gwbl i'r brif lif ar ddiwedd blwyddyn 8. Mae'r gefnogaeth ychwanegol yn cynnwys 2 gwers Gymraeg ychwanegol ym mlwyddyn 7 bob wythnos a 2 wers Gymraeg ychwanegol bob wythnos ym mlwyddyn 8. Mae nifer fawr o fanteision i gymryd rhan yn y cynllun trochi ieithyddol. Mae'r rhain yn cynnwys dysgwyr yn gwneud cynnydd ieithyddol cyflym oherwydd eu bod nhw'n cael eu trwytho yn yr iaith Gymraeg ar ddiwedd blwyddyn 6. Mae'r dysgwyr yn cael y cyfle i cael blas ar addysg cyfrwng Cymraeg uwchradd cyn diwedd eu cyfnod yn yr ysgolion cynradd. Mae'r dysgwyr hefyd yn cael y cyfleoedd i feithrin eu hunanhyder ac i ddatblygu sgiliau datrys problemau yn ystod y cyfnod hwn. Mantais arall i'r cyfnod dwys yma ydy bod dysgwyr yn cael cyfnod trosglwyddo ehangach a mae hyn yn sicrhau pontio effeithiol rhwng yr ysgol gynradd a'r ysgol uwchradd. Mae dysgwyr hefyd yn datblygu sgiliau cymdeithasu ac yn cael y cyfle i wneud ffrindiau newydd cyn cychwyn efo ni ym mlwyddyn 7. Maen nhw'n datblygu hunanhyder i ddefnyddio'r Gymraeg ar lafar a mae hyn yn agor nifer o ddrysau i nifer fawr o fanteision dwyieithrwydd. Mae'r dysgwyr yn cael y cyfle i ddod yn aelod o gymuned a theulu'r Creuddyn cyn hyd yn oed yn cyrraedd ni ym mlwyddyn 7. Yn ystod eu cyfnod yn yr ysgol, mae dysgwyr yn chwarae rhan lawn yn mywyd a chymuned yr ysgol gan gymryd rhan mewn nifer fawr o weithgareddau gwahanol. Gweithgareddau yn cynnwys gweithgareddau chwaraeon, dramâu, sioeau cerdd a hefyd cymryd rhan yn yr eisteddfodau ond i enwi ambell beth. Rydym yn ymfalchio yng ngyrhaeddiad academaidd a datblygiad ieithyddol yn dysgwyr ar ddiwedd eu cyfnod yma yn y Creuddyn. Mae canlyniadau dysgwyr trochi ar ddiwedd eu cyfnod yma yn y Creuddyn llawn cystal a phob dysgwr arall ac ymysg yr ycha o ran canlyniadau tygau y rai sydd yn ennill 11 neu fwy o raddau A Srenog neu A hefyd 4 gradd A neu fwy yng nghanlyniadau safon uwch. Edrychwn ymlaen at eich croesawu at deulu'r Creuddyn yn fuan.